Kenapa, guys? Kami tata-tata langsung situ. Oh. Lagi tapung te. Oh. Bagaimana, guys? Mantap, guys. Ini Martina, ini sudah jatuh Martina. Waduh. Ini ada Martina. Ini namanya Martina. Pakai masker. Waduh. Naka kamarayan ni bang. Di kakadir ki kaya? Iya. Kita nak tahu. Enzo. Lai baru kalembo-lembo tu. Iya, lai baru kalembo-lembo tanga buang. Iya, kalembo-lembo bangi. Tanga buang mi kalembo-lembo le. Iya. Sabar awamu tanga buang mi kalembo-lembo. Iya. Tau kare kukateran. Oh, tedo le. Baik, kamu ya? Buda berketambai mi? Oo. Sangapa nakande to? Penduan. Penduan le. To dolo ki pada bunga. Ambe'na Pong Paliga sola tandi padang bau e pa'gantiananna. Kita kalena pesambanna to pekarae. Kisorang kung kande dipalailu kita dongkon limbo dipakalandomi. To pura diallo dielle kallo ini nalangkon magalo to umbo di papa bulas tampere barani lang. Tumbo mamalan. Manda malambalang kalo ape pa ye. Tarang pakawannomi nene' diponene' tu madatu. Minting malam tandung kalananna inde bonde ma'pake malotong. Tallu ratami, tadoraki poto bunga sabo e pa'gantiananna. Natiro dukamo kita. Matulumi berarti tanang tallu limo datar pakabanuan. Napilingi matandung karupokomi rida tirindu batu lalikan. Tasbi mada pinarang gargini. Bongi tanda randana nakamu posi papantanni. Irana bai, serongana bawa te. Tola mi tamba tuturo me mbana mukung kamu la papantanni irana bai te. Tomi itu pasang tono kakuburan tongkol. Mi pasilele serongna bawa mi pagan irana bai. Narenta sese simmi lo baru. Narenta ra barkoni. Oh, na kami amru kata salangi siapa kuri na panang la sipapanta serongna bawa. Kami siapa to londa-londa belum ada udah tidak kumata kamu. Tati to dolente tati lesso gari. Kusanga la maulang manarara terang pudukku yang orang na pala mi pitta menari tikulu lengko ila. Tun reke lo upur ke mendonan iko pitta. Uram. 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 Kata. Nama lembuk mene, nenda. Tak apa kerja jalan tu temo. Sap ungu. Oh, se ku pian ra apa tu na? Mantap ya. Menai. Oh. Tae' ra ia. Deh. Sare pengguti pira apa? Tanda duka. Oh. Yakin, yakin itu dia masuk. Korea. Karena kita ngemetan motor turun yang nampak. Nyari rendeng kadore ini kan. Iya, kita nama toto undurengnya yang si Papa Seri. Nawalangan malon nih. Apa deh? Pandang mau nembak. Kami disuruh mereka di pada foto ti bunturengnya. Nalang kita tanda lang mo kita tumbungan nama lo kita ini kita tulen pun na bilang nama toto kuntong bunturengnya. Kami ini punya sumadatu. So pemusa yang paliani sudah pering. Lan. Masiang salu mitana tadi masa pemusa yang paliani sudah. Sundur kalau aku pura pindah. Oh. Talo mendetalang. Di para-para macam dulu. Sungi do talem don. Ya, ya. Yan aku. Yan aku ke ya te kadang-kadang sudah kutip. Tole, tole pisan.